Rohingya revolution zorurot, Bormar oinno oinno koum loiyóre, oinno oinno dase zat ókkol loi miliyóre partner óiyore añárattu dase añára mili zuliyóre ham gora foribo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Zedún Rohingya ARSA goróiya asé, zedún Rohingya ARSA goróiya asé, ar zedún Rohingya niki nizor koumor hók sóiya asé, ar zedún Rohingya niki bec buzóiya asó, bekkúne video uare gura fúniba, fúni baade zodi añí hoóidde éçe zodi golti ódden hoilé añáre dahái diba. Ossó zodi tuáñra goródde yían zodi golti ódden hoilé goltigán eriyóre sóiyiganor uore aibólla buliyóre kucíc goríba. Te hás gorí bái, ene liyar bútore añí kessú, boóut kessú video ókkol luwat faiyí de asé, yar baade boóut kessú hotábatar ókkol social media mazé fúni de asé. Hás goríyóre honóggua maincé zodi social media mazé hotá hoódde hoilé ulda fulda, te ínoré añí attack gorí de éçe bútore bicí hom nogorí añí. Buijjó niya? Te yar baade aziya ziyán niki ekkán hotá fúnai de asé onoráre cúruttu. Ibá óilde zibá niki uggúa Ismail hoiyóre asé. Buijjó niya? Saudi Arabor mazé kessú Rohingya ókkole boóut zone boóut dhoilla hoóde fúna za. Te añí mastor Ismail hoiyóre hoóir, tuáñra mone hoilé baza Ismail, ikká Ismail, uikká Ismail, tuáñra hoilé hoógoi. Te hér bái enol, onorá sinó, hóbora hóbori buzái diyé de Rohingya koumolla buli beca beca uggúa endilla kimoti bái. Te ibá kessú hotá hoiyé de fúna giyé ya, endilla Saudi Arabor mazé zibá niki añára Rohingya koumor uggúa activist namor manúic, añí Moga nam hoóde hísabe nam gom gorí galottú firai nozanir, buijjó niya? Te onorá firai zano de ítara comment or mazé lekíyore hoói diyo. Toi íba loiyóre Saudi Arabor mazé hój né náki umra ki goittó giyé hoódde endilla fúna giyé. Toi éçe ek dezon anik manúic ókkol tuaiyóre Saudi Arabottú hontú hontú ítararé bát faní goríyóre uggúa speech diyé de dahá giyé ya, zibá niki Ismail hoódde íbar torfóttu. Toi ze uggúa video endilla 3 minit 24 sekend añí fúinni, cúruttu dóra last foijjonto gura. Toi íbar mazé íbaye boóut kessú hotá hoiyé. Fúinte maincóttu, kessú maincóttu hanor giz gizi more de endilla, gom lage de endilla. Lekin hotá ziín niki hoiyé de asé, íin ki useful niki unuseful? Buijjó niya? Íin ki sense ola hotá ki nonsense hotá? Buijjó né? Onoráre zanabolla buli kucíc gorim. Te íbar torfóttu hoiyé de éçe bútore boóut kessú hotá hoiyé, kintu hokkán hotá añí kúlasa hísabe hoibolla buli kucíc gorim. Osol hotá óilde kiyán hoódde hoilé, ehón Arkanor mazé ziín niki Mog bagi, Mog zalem ókkol asé, ítara bóle bicí powerful ói giyé goi, kiyólla hoódde hoilé ítara fura Arkanoré kobza gorí félaiyé, zaga gura, zaga gura. Yar baade Mog bagi bec ói giyé goi, military hom ói giyé goi. Yar baade ar ítara kucíc gorédde ki Rohingya koumoré mani théli théli zeéne fare éne Arkanottú céc gorí félaibolla. Buijjó niya? Yían hoiyé bái báiye. Te yar baade ar kessú hotá hoiyé de, hoóde Rohingya koumottú hoóde ehón en hátiyar ola, mani hátiyar dóriya laibo, ze tará niki hoóde mani ki nohó, Bormar mazé dhoilla bodhoilla hátiyar dóriya oinno oinno koumottú asé de asé, ítarar loi miliyóre ham gorí fare en hoiyé. Buijjó niya? Íbaye hotá Ingirazir mazé estemal goríyore hoiyé, añí onorá añára Rohingya zubanor mazé hoiddé buzí faribólla. Buijjó niya? Toi ehón osol hotá edde yíanor mazé añí kessú hotá hoitó saidde ó bái. Endilla zodi miliyóre zodi ham goittó mone hoódde hoilé, zedún niki Rohingya koum musolman hoi nam asé, bekkúnottú age Mogor zatot zaga foribó, yáto Bormar ziín niki Buddhist asé de asé, íinot zaga foribó. Kiyólla hoódde hoilé, Bormar mazé ehónor thaimor mazé zedún niki koum ókkol asé de asé, ítara koum loi koum loi larái gorédde no, hár uggúa koume Bormar zalem military loiyóre larái gorédde. Buijjó né? Ek lomboror hotá óilde. Dui lomboror mazé hotá óilde, ehónor thaimor mazé zibá niki Mog bagi, Mog zalem ókkol asé de asé, ibá ek lomboror mazé Rohingya koumor ducmon. Buijjó niya? Yar age zedún zeto kisimor Rohingya koumor uore zulum óiye de asé, Bormar nam diyóre, íin Mog fisóttu táiyore, Bormare muntu diyóre, endilla goríyore Rohingya koumore zulum goijjé. Zendilla niki tuñí nize hoiyó ya, ehón Arkanor mazé Borma military homi giyé goi, Mog bec ói giyé goi, Mog bagi bec ói giyé goi hoiyó ya. Te ya, Borma homi giyé goi de tolla, Bormar ota gora bái no faredde tolla, Moge saf saf goríyore Rohingya koumor uore hoto kisimor zulum sitam ókkol goredde onorá saf saf gorí dekór. Yáni Rohingya koumor ducmon óilde honnúa? Mog koum ehón. Tuáñra Bormar oinno oinno koum lor hátiyar dóroiya ziín asé, íin loiyóre, ziín niki Rohingya koumor musolman hátiyar dóroiya asé de asé, ítara loi miliyóre honó thaimot, honó hálotor mazé giyaré mari faribá tuáñra, Mogoré mari faribá, hé? Maincé hoóde fúinno né, Rohingya hotár mazé lal kutta cíyalor bái. Buijjó né? Ítara Bormá de Rekhain, ítarar zodi koumiyotor nam forok óileyo, tarár dórmo óilde Buddhist. Buijjó né? Honó hálotor mazé ítara sobor goríbo, musolman ókkole Buddhistor mare de yían. Ek lombor mazé yián buzó. Buijjó né? Te dui lombor mazé óilde Allar nobiye hoói giyé, buijjó né? Tuáñra de ene musolman nam asé, macállah, beci cúndor hotá. Allar nobiye hoói giyé de ki, ziín niki Yahud Nasara, kafer, Buddhis ókkol asé de asé, ítara honó halotot, honó thaimor mazé musolman ókkolor, imandar mumin ókkolor, especially musolmanor no, mumin ókkolor, buijjó né? Te musolmanor namor musolman de duniyar mazé házaro, lakó musolman ókkol faiba namor musolman. Buijjó né? Ziín niki hamor musolman asé, iín mumin hoó de eri, buijjó né? Mumin bonda ókkolor honó halotor mazé sáñt ói no fare, sáñti ói no fare, dustó ói no fare, ziín niki kafer mucrik ókkol asé de asé. Yián buzá foribó. Tuñí zodi Bormar dhoilla borailla hátiyar dóriya fathi loiyóre zodi miliyóre ham goittó soódde hoileyó, cúruttu cúruttu miledde hoileyó, fisóttu ódode ziín niki kafere kaferore lagai diyóre hóde fólana zagat fólana musolman ókkol bekkún zom óiye, ek komottat, buijjó né, ek komottat dóngco gorí dibó. Yián buzá foribó tuáñrattú. Tuáñra bec buzíya manúic de hísabe yián, mani ki no hoito fare, tuáñra añárattú bec buzíba. Lekin añára cóñço manúic hom buzíya, añárar demagot aiyédde yián añára hoidde. Tuáñrattú demagot ziyán aiyér yián, tuáñrar hotá tuáñra hoór, te añárar gán añára hoidde yián. Osol hotá óilde de yián, honó halotor mazé Bormar mazé oinno oinno hátiyar dóriya ziín niki asé, kafer mucrikin loiyóre, Rohingya koum loiyóre honó halotor mazé ki gorí no faribó? Ek óiyore Mogore mari no faribó. Buijjó né? Ek óiyore Bormare mari faribá. Buijjó né? Bormar oinno oinno hátiyar dóra loiyóre, Rohingya koumor musolman hátiyar dóriya ziín asé, iín loi miliyóre Bormar military re mari faribá. Mogore honó halotor mazé mari no faribá, yián ói no fare. Yar baade dusára hotá hoiyé de ki, Rohingya koumor ziín niki moloi mastor ókkol asó, bekkúne miliyóre mani ki no hoó, hátiyar dóriyóre, Bormar loiyóre, mani Mogor loiyóre larái gorá foribó, sistemor uore tákiyóre. Buijjó né? Rohingya koumor alem ulama, mastor ókkol miliyóre larái gorá foribó, hátiyar dóra foribó, Arkanor mazé zaiyóre eri. Buijjó né? Lekin sistemor uore tákiyóre, kiyólla hoódde hoilé, Bormar decór ziín niki dhákor dhákor dec ókkol asé de asé, ítarar modot saport laibó hoiyó. Buijjó né? Tuñí zodi sistemor uore tákiyóre zodi larái goródde hoódde hoilé, honódin kamiyab no óiba. Yián hotá buzá foribó. Rohingya koumor bútore yar age dóra beci furana furana fati ókkole sistemor uore tákiyóre larái goijjé de. Sistem hoóde iín aziya ek dhoilla, aidda háilla ar dhoilla, foóru ar dhoilla, toccú ar dhoilla. Sistem hoóde iín duniyar mazé bodolat táke. Buijjó né? Sistemor uore no goríyore Allar hókum, Huzur Pak sallallahu alaihi wasallamor torikar uore, Kuran hádisor rocnir uore tákiyóre larái goró. Tuñí zodi musolman ói de hoódde hoilé, e thaimor mazé Allar modot faiba. Buijjó né? Allaye kamiyab goríbo e thaimor mazé tuáñre. Buijjó né? Tuáñra ehón sistemor uore tákiyóre Bormar decór, dhákor decór modot soódde hoódde hoilé, Bormar decór dháke honódin tuáñre, dhákor dec ókkol ziín niki asé, iíne tuáñre kamiyab gorí no faribó. Kiyólla? Kamiyab, nakamiyab. Buijjó né? Goróiya óilde Allah. Bormar decór ziín niki dháke dháke dec asé, Cina asé, India asé, beci bodda bodda powerful dec ókkol. Buijjó né? E hotágan buzí baade aró oinno oinno e hodún dec asé, aññí nam no dórir. Maincé uggúa hodúa gasór uottú faní diyóre gujja haçoiya, endilla. Duniyar mazé aró beci bodda bodda hodún powerful dec ókkol asé, ehón Filistinor ikká asó, aró dhoilla bolla dec, musolman decór ikká asó. Buijjó né? Eddikkattú ítara musolman dec ókkol duk fadde, ítarare ki de, modot goré, ítaralla fet furani dahá. Ar ekkultú musolman ókkolore maredde, ziín niki zalem dec ókkol asé de asé, ítarare bodda bodda hátiyar ókkol bisi. Buijjó né? Eddikkattú musolmanolla rahám dahá, musolman ínore adoró goré, buijjó né, fet furani dahá, modotó goré, bekkún goré. Ar eddikkattú musolman ínore maredde, ziín niki hodún zalem dec asé, ítarare bútoijja hátiyar ókkol bisi. Buijjó né? Aijja aijja ítara bútoijja hátiyar ín no bisitó bóliyore, ó musolman ínore mari no faittó. Endilla ódode Rohingyar hálotor mazé yó endilla beca beci asé. Eddikkattú Rohingya koumolla ador dahá, eddikkattú Rohingya koumor matá uttú faní de, zendilla ki gasór sara mazé faní deriya, endilla ar eddikkattú gujjaiyo farí. Te etolla bóliyore hotá hoóidde, sistemor hotá no hoiyó. Buijjó né? Sistemor hotá hoódde hoilé, ín beci duror hotá, beci duror mamala. Sistemor uore larái goríya, ziín niki Rohingya koumor uore asé, already asé, sistemor bútore tákiyore larái goríya. Buijjó né? Aziya Bormar átor bisor, aidda háilla Mog bagir áte bisor, foóru Indiyar áte bisor, toccú Cinar áte bisor. Buijjó né? Endilla bisa zadde, sistem hoóde ínore bisaiyó za, bodolaiyó za bar bar. Buijjó né? Lekin Allar hókum, Huzur Pak sallallahu alaihi wasallamor torika, Kuranor ayat, Kuranor mazé Allaye ziín hoiyé, hádisor mazé Allar nobiye ziín hoiyé, giyé goi ziín niki sóiyi hádis asé, iín honó hálotot, honó thaimot bodoli no faré. Kuran Córif ze dinottú dóra ze niki nazil óiye Kuran duniyar mazé, é dinottú dóri aziya foijjonto Kuranor honóggua hóruforé, honóggua mani ki nohó ayatoré tobdili goijjé dé nái. Duniyar mazé kessú kafer mucrik ókkole zodi Kuran Córiforé hóraf banaibolla kessú becom goríleyó, lekin lekár mazé becom goríleyó Kuran Córif duniyar mazé endilla háfizul Kuran 30 siyara Kuran Córiforé hefzo goríyoré cínar mazé ze tará niki raikké dé asé, ítarar kolófor mazé honó hálotor mazé tobdili no. Te hísabe hoóidde ki, Kuran Córif fode íba Allar hókum, Hozorot Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor torika ziín asé, honó hálotor mazé iínoré tobdili no. Sistem hoóde iín hámica bodolat táke, ar sistem hoóde iínoré bar bar bisaiyó za. Buijjó né? Aziya añára Rohingya koumor hálot endilla óiye, sistemor uore tákiyoré gorónor zoriya endilla óiye dé aziya, ze tará niki sistemor uore tákiyoré ham gorédde asé, ítarar zoriya óiye. Ar kessú báiye báiye hoóide ki, hoóde aziya Mog bagiye, Mog koume añárar uore kiyólla gorí faijjé, añárar weakness zibá asé dé asé, íbar zoriya en hoiyé, weakness mani añárar komzuri zoriya. Buijjó né? Weakness hoóde komzurire hoóde. Añárar Rohingya koumor komzuri zoriya, mane ek lombor mazé sirif komzuri zoriya no. Rohingya koumor komzuri ek lomborot, dui lomboror mazé óilde dalaliyot, buijjó né? Baade tin lomboror mazé haiyiniyot, sair lomboror mazé óilde hamrasiyot. Bout kisimor asé, buijjó né? Dalaliyot, ziín niki dalal ókkol gorí eriya, dalalir zoriya Rohingya koumor hálot endilla óiye, buijjó né? Haiyiniyot, haiyini gorar zoriya, buijjó né? Koum loiyóre, musolman boniyóre, koumor ham goréya boniyóre, koumor matá boniyóre, koumolla fet furani dahá, eddíkatu ar eddíkatu haiyini goródde ba. Yar baade hamrasiyot tún asé, hamras. Buijjó né? Hamras óile buzó né? Ekzonor ek dhoilla, ek dhoilla ereda, moksus ereda loiyóre ham gorón. Onorá dekó, Rohingya koumor bútore bout kisimor hátiyar dóriya fati asé, bout kisimor endilla ledaror, ektivistor, elomdaror namor manúic asé. Honó uggúa fati loi, fati loi ere milmilat nái só. Rohingya koumor bútore hátiyar dóriya fati asé, dekór onorá, milmilat asé né? Nái. Rohingya koumor bútore bout kisimor ektivist, ledar dhoilla bodhoilla asé, milmilat asé né ekzon loi ekzon? Nái. Rohingya koumor bútore elomdar loi elomdar loi ere milmilat nái, tuáñgol loi tuáñgol loi nái, gorib loi gorib loi nái, mastor loi mastor loi nái, hafes loi hafes loi nái. Buijjó né? Ekzonor ek dhoilla ek dhoilla ereda, ibáre hoóde hamras. Buijjó né? Hamras zoriya ki ódde? Rohingya koumor hálot endilla ói giyé goi dé. Buijjó né? Te aró hoitó sailé bout kisimor asé. Te etolla bóli bazi ól, ín bekkúnore dhíkka eriyóre Rohingya koumottú honó sistemor uore yó za no forer, Bormar honó hátiyar dóriya fati loi ere mila no forer, sirif Rohingya koumor bútore zeggún elomdar ókkol asó, bekkún milo, Rohingya koumor bútore zeto kisimor hátiyar dóriya asé, bekkún milo, Rohingya koumor ze honó kisimor gorib, tongor, hala, dhola, boli, ranga, bekkún milo, sirif ín miliyóre Allar hókum, Hozur Pak sallallahu alaihi wasallamor torikar uore aiyóre goró. Yar mazé kamiyabi óiba, tuáñttú foriyar acá gorá no foribó ar.